Ekrananê platformê Xeberek Esta ra merheba temaşekarê ma yê erjîyayey. Ma bi programo ku newe yê vînayîşî vera şima de yî. Sey ke şima zî zanî ma her hefte roja dişeme saet 4 de vera şima de yî. Ma programê xo de bi meymanekî reyde çîyê ke mîyanê hefteyî de qewimîyenî ser o munaqeşe kenî. Ewro zî meymanekî ma esto. Meymanê me mamoste Süleyman Yılmaz o. Ma vanî ti xêr amey mamoste. Xêr mîyan de bî. Mamoste, ez vana ewro rojê 1 gulan o. Rojê karker, kedkar û karkeran yê cîhanî yo. Ma tîya de bi nê wesîle rojê karkeran zî pîroz bikerî û ez vana ma tîya ra dest pê bikî mamoste. Yanî Tirkîya de taybet ma vajî sey her ser, ma vajî 1 gulan zî sey rojeke karkeran, sey rojeke kedkaran yeno pîrozkerdiş. Û ma çîyo ku winasî esto. Mesela emser taybet 15 Temmuzê 2016 ra nata ma vajî OHAL esta, rewşa OHALî esta û reyna bi hezaran sazî û dezgeyî ameyî padayîş, karkerî ameyî îxrackerdişi û ewro zî 1 gulan yo. Ma persêke winasî bikerî. Yanî goreyê to ewro roja 1 gulan de ti rewşa karkeran senî vînenî? Verî ez vaja, temaşekerdoxê ma yê ke ma temaşe kenî, ma înan rê spas kenî. Û semedo ku şima zî ino program bi kirmanckî virazenî. Ez bi taybetî şima rê zî teşekkür ken, spas kena. Key şima awan bo. Raşta jê kirmanckî zaf, yanî program nêvirazî. Yew Jiyan TV ma bi, Jiyan TV guret. Fakat tay zî bibo, ma vajî nêm saet zî bibo. Hakikaten yew xebata pîroz a. Şima zî va êro 1 gulan o. Ez zî roşanê 1 gulan ê xebatkaranê, kedkaranê kurdan û heme karkeran û kedkaranê dinya pîroz kena. Tabî verî ez wazena ke ino roşan çirî ma pîroz kenî, dinya de çirî kedkar û karkerî pîroz kenî. Yew sebeb jê esto, yew sebeb xo esto. 1886 de şaristanê Amerîka Chicago de semedo ke yanî xebatkarî her saetî bixebitî û tay heqanê xo yê sosyalî bigirî, yew meş viraşto. Yanî yew tepkî nawito bi 500 hezaran ser û karkeran yew tepkî nawito. Tabî hêzanê Amerîka hêrişê karkeran kerdo. 104 tenî karkerî qetil kerdî. Bi seyan karkerî birîndar kerdî. 1889 de zî kombîyayîşê enternasyonalê ê diyîn de zî 1 gulane ser roşanê ê karkeran û ê kedkaran qebul kerd. Yanî ay roj ra heta eyro ma vajî bütün dinya de, heme dinya de no roj ser roşan yeno pîrozkerdiş. Tirkîya de zî 1923 ra pey yeno pîrozkerdiş. Ey tabî raşta jê karkeran ser epey zulm zî bîyo. Tada bîya, heta qatlîam bîyo. Ma vajî mesela Îstanbul de Taksim 1977 de 500 hezar karker, karmend û hetkarê înan weyra de kom benî Taksim de. Tabî weyra enê merdimê tarî rayna gulan varnenî, weyra bi silahanê otomatîkan yew qatlîam kenî. 37 karkerî mirenî, 130 karker zî birîndar beno. Ma raşt vajî, hema zî ay qatilê enê hadîsey hema belî nêbî. Tabî raşta jê seba karkeran, seba demokratan, merdimo ke vajo ez heqê însanan pawena, yanî tabî ino yew hadîseyo zaf pîl o, heme merdimo hîsdar, hêşyar, ena mesela xo vîr nêkeno yanî. Xora karkerî, demokratî, hetkarê karkeran, karmendan wazenî ke Taksim de. Taksim çunkî bîyo se sembol. Weyra de en roşan embarkên bikê, pîroz bikê. Feqet dewlet zî nêverdan. Yanî raşta jê ay rewş, a rewş hima zî dewam kena karkeran ser o. Yanî şima weyra nêkenî, şima filan ca de kenî, şima eyro zî mesela ma dî Îstanbul de girana yew mîtîng beno. Weyra zî mesela karker, wexto karmend, karker ay hetkarê ê karkeran wexto şonî mîtîng, şonî mîtîng weyra fotoğraf jînî ancên. Yan zî ma vajî waporî, otobusî ê behrî mesela gurtî qedexe kerd, nêverdan mesela îşçî, karker, karmend berî mîtîng. Yanî tabî ena rewşî, yanî rewşay ke, yanî antîdemokratîke xora o hal esto, to zî va, halo örfî ma vanî. Tabî bibo zî wexto mesela ma vajî yew mîtîngê AK Partî bibînî, verî bidî vera çî mesela weçînayîş de mesela otobus belaş bî. Ma vajî waporî belaş bî. Yan zî otobusî behrî belaş bî. Feqet ewta yew, yanî di standardey esta. Yanî in karkerî mesela yew xizmet ken. Eger eyro Tirkîye mesela hame ön seviye se, yanî keda karkeran rê de ameyene sebebî. Yanî kam bi erqê çareyê xo, bi keda xo. Yanî keda karkeran ay ki nêveyno se, wa nêvajo ez însan a. Çunkî qudsîyet ked esto. Yanî ked kam dano, karker dano. Ey ti otobuzan qedexe kenî, ti fotoğraf ancenî, nêza ti weyra, ti vanî ewta gerek nêbo, Taksim nêbo, nêza filan ca de bike. Ti şekil danî bere yanî. Yanî tabî ena mesela Tirkîye de ma raşta jê zanî ke îdare örfî esto û Tirkîye zî yanî qanûn manûn nêmendo. Bi ay qerarnameyanê o halî mesela îdare bena. A rewş eyro çi heyf ke dewam kena. Û raşta jê zî ma ena wa zî şarê ma zî raşta jê bê tepkî nêmaneno yanî. Heme dinya de, heme dinya de çimê heme dinya Tirkîye ser o. Xora Tirkîye semedo ke bi in qerarnameyan yanî Tirkîye îdare kena. Tabî epey heqê merdiman îhlal bî. Tabî heqê karkeran zî îhmal benî. Çunkî heqê karkeran û ma vajî heqê ê kurdan û ma vajî heqê demokrasî têde pêre bestey yanî. Têde pêre bestey. Ara Tirkîye bi tamam îzole bîya. Dinya ra îzole bîya. Yanî ma raşt vajî şarê Tirkîye zaf memnun nîyo. Yanî ay ki vaj memnun mesela çimê xo bestî yanî. Ya zênî jî nêxebitîyeno, ya zênî jî nêxebitîyeno, ya cahîlî yanî. Ma raşt vajî. Ma tîya bikirê mîyan mamoste. Yanî zey ki to zî vat bêmemnunîyetî esta. Ena bêmemnunîyetî de referandum zî vecîya. Yanî zey ki ti zî zanî. Yanî her çiqas ke netîceyê referandumî de ya vecîya yan zî ya amey vetiş zî, ma tê zanî ke yanî xora rêjeya referandumê zaf nêzîkê yewbîn bî, la ma vacî pusulayê bêmorî estbî, hîley estbî, tirawitiş estbî. Yanî ay memnunîyet, bêmemnunîyetîya ke to behs kerd estbî. Yanî ewro mesela ma vacî şert û mercê ke bêmemnunîyetî esta, na roj yena pîrozkerdiş. Û Tirkîya de ney, dinya de heme yena pîrozkerdiş, la Tirkîya de xususîyetêko bîn. Yanî mesela zey ki to zî vat, kamerayî yenê antişi, yan zî ma vacî tepiştiş estî. Mesela ma vacî fîş deqkerdiş estî. Yanî nê şert û mercan de pîrozkerdişê OHALî, yanî hetê karkeran de ez vana, yanî ti senî vînenî, rewş senîn o? Yanî eyro çîyo ku mesela ma vacî, qasê ku ma zanî eyro Îstanbul de, Ankara de û Amed de û tayîna cîyan zî mesela ma vay ame pîrozkerdiş. La no pîrozkerdiş de tehdîtêko bîn zî esto. Yanî tehdîtê OHALî esto. Tehdîdê qerarnameyê hukmê qanûnî esto. Tehdîdo, ma vacê, tepiştişî, tehdîdo zextî, tehdîdê îxrackerdişî estî. Yanî nê şert û mercan de eyro ma vacê OHAL yeno pîrozkerdiş. Na rewş mesela ti senî vînenî mamoste? Yanî raşta jê bi inî qerarnameyan, yanî bi se hezaran mêrdim amey kar ra vistiş. Bi des hezaran mêrdim amey tewiştiş. Tede wekîlî estî. Ma vajê serekê partîya, hemserekê partîya HDP estî tede. 13 hebî wekîlî HDP amey tewiştiş. Tabî serekê şaredarîyan estî tede, hemen hemen ti vajê 70-80 heb serekê şaredarîyan ameyî tewiştiş. Yanî ti vajê yekun bi des hezaran xebatkarê partîya HDP, serekê partîyanê ê şaristanan tede bi des hezar mêrdim ameyî tewiştiş. Tirkîya zî, yanî vajê cepheyê Tirkîya de zî mamosteyê unîversîteyan, bi hezaran mamosteyê unîversîteyan ameyî tewiştiş. Kar ra ameyî îxrackerdiş. Yanî raşta jê enka ez xwu şaş manena. Ena rewşî reyde, ena rewşî reyde memleket Tirkîya îdare nêbena. Ya ti zere de ti şarê xwu reyde pî nîn. Mesela, mesela demokrasî ya. Yanî Tirkîya de demokrasî çin o, heq huqûq çin o, edalet çin o. Yanî Tirkîya de yew sîstemo otorîter esto. Yanî merkez de însan çin o. Merkez de wexto însan bibo se, heq, verî heq însanan, heq mêrdiman. Ama yewne çîz esto. Yanî wexto tu heq mêrdiman nêda, tu fikir qedexe kerd, tu meş qedexe kerd, tu mîtîngî qedexe kerd, tu mêrdim dekerd zerre, tu vatiş mêrdiman, tu sîyaset qedexe kerd. Tu heqê kurdan mesela tu nêdî, tu kurdan ser zulm kerd. Peki ino yew roj yeno, ageren tor gunen. Yew roj ageren tor gunen. Çimkî heqê mêrdiman, mêrdim bi heqan xwu mêrdim. Yanî qerarnameyan reyde mesela en nizdî ra zî. Yanî va 9000 mêrdim, tabî polîs tede, gene ma vajî mamosteyî unîversîte tede, 9000 mamosteyî tede, 9000 mêrdim amey vistiş yanî. Tu dî vanî ya, teyar û wişk têrey de veşenî. Heqeten zî yanî ma vajî yew darbe bi ma, a darbe ma ez qebul nêkenî. Ma nêwazenî ino welat darbe bibo. Feqet ay darbe ra pey, yanî 15 Temmuz ra pey zî, yanî ena wa aseno ke ino darbe zî se xo rê yew firset dî. Heme, yanî tena inî FETÖcî nê, yanî mêrdimê FETÖyan nê. Kam ke veng xo kerd, kam ke muhalîf bi, kar ra gurit, yan zî îxrac kerd, ya dekerd zerre, raşta jê, yanî rewş ena wa şîyo rindî yo. Yanî tabî ma raşt vajî zî ke verî key xo gerek temîz bikî, pank bikî yanî. Yanî ke verî key xo pank nêkî se ke nişî mesela dinya ser o hukum bikî, ke mesela ke dinya şekil bi dinya ke vajî wela ez hanî, ti vajî ez baş ama tabî lazim ke her kes to ra vaj ti baş. Ez ena yew çî ser vaja zî, yew keynek şona veyve, vano ba wela êr mi veyve zaf weş kay kîya. Ey vana pîja vano, keyna mi vano. Vano ke şar vano ti weş kay kerd, ne ti vana. Vano wela ez vana. Ey vatiş to van zaf muhîm nîyo yanî. Muhîm ayo ke şar vajo yanî. Şar to ra razî bi. Şar ay kar to begen biko. Yanî eyro Tirkîya de mesela vanê ma yew sîstemo demokratîk ya nêzan ma se kenî. Yanî demokrasî de ena wa herb çin o. Ena wa kiştiş çin o, ena wa gurtiş çin o, ena wa bi qerarnameyan reyde welat îdare nêbeno. Yanî kam xapînenî yanî. tena xwu xapênên. Yanî se kênek vanê ya, ez tena mi weş kay kerd, ê zî vanê ma weş kay kenî, ma ena we, ma. Tabî ene, yanî bi asayîş rê de zî yew welat îdare nêben. Bi polîtîkaya asayîş, yanî şîdet rê de, bi polîtîkaya asayîş rê de yew welat îdare nêben. Yanî mamoste ma îtya ra, zey ki to zî vat, yanî referandumî ra dima bi zorî ya ame vetiş. Û dima ra merdim ewnîyeno Tirkîya nê demanê peyînan dir, ma vacî hem îşte Qendîl ser o, hem koyanê îşte ma vacî sey Licê, Şirnex, ay cayan ser o. Û heto bîn zî, mesela ma vacî Rojawan û Şengal ser o hêrişî benê. Taybet mesela hefteyo bîn, 5-6 roj verê, çi ser o, hem Şengal ser o hem Rojawan ser o hêrişî, bi teyareyan rey bombe varnayî vêre ser. Yanî nê hêrişî û na rewşa ke vecîyayî orte, nika hêrişî dest pê kerdî û wina aseno ku nê hêrişî ku gird bibî. Yanî ti na rewş senî vênenî mamoste? Enka raşta jê. Yanî sebebê jê ê êrişan çi mamoste? Yanî sebebê jê mutlaqa esto. Yanî ez bi xwu, yanî en polîtîka şîdetî di sebeb jê est, gore bi mi. Yew menfaat sîyasî esto. Yanî nêweşîya îqtîdar esta. O yone zî rant ekonomî yo. Yanî para, pul, mal, mulk. Yanî ay. Nêka dinya de tarîx de heme herbî ya seba îqtîdarî bî, ya seba mal, mulk, seba talanî, seba xanîmet re bî. Nêka menfaatê şaran herb çin. Mesela Prus şima zanî, yanî Prus herb qezenc keno ama van keşke, keşke ma herb nêkên. Qezenc kerd. Serkewtişê Prusî vanê. Ayn. Yanî enka raşta jê to zî va mesela, yanî yew referandum bi. Yew qanûn newe, yanî güya daw qebulkerdiş. Ya vêşî vejya. Ma vajî, sera 51 vêşêr, ma vajî eya vejya. Sera 48 vêşêr zî xeyr vejya. Yanî ma raşt vajay hîle nêbînî se. Hîle nêbînî se, ez texmîn kena xeyr vêş vejîn. Ya dewlete serekkomare bigîre heta serokwezîr, heta wezîrê hukmatî. Yanî bi dewlet rê de, bi teyaran, bi valîyan, bi qaymaq heme îmkanê dewlet rê de dekewtî weçînayîş. En partîya ke muhalîf a, HDP ya, HDP zî mêrdim ca tê dekerd zîndanan. Yanî dekerd zîndanan û meydan înan rê mend. Ay zî ora mano, ma onîn mesela çopan mopan de, yanî ray ê xeyrî vejîn yanî. Ay zî ora mano mesela heyetê seçimî, heyetê seçimî bierzî. Mesela vano ke ay zarfê ke bê morî, heta hema weçînayîş nêqedîyabi. Nêqedîyabi, ray amenî omartiş. Îlan kerd, van wezîrê AK Partî vano ke ay zarfê ke bê morî, jinê qebul bike, qebul bike. Yanî ma raşt vajê ke eger orada yew hîle çin o se, yanî beno ke xeyr bi, beno ke mesela êya bi zî, ay zarfî. Ray ki tede. Yanî çi ser o mesela ti jinê mesela qebul kenî. Qanûn zelal o. Vano ke zarfo ke bê mor o, bê mor o, gerek qebul nêbo, gerek îptal bo. Yanî raşta jê hukmat zî, serokkomara bîr heta hukmat. Rewş belî ya yanî orte da. O hukmat zî gurê jê zor o. Ma ra vîyar mesela 2009 yona weçînayîş esto. Deke zere, bikişe, yan zî erîşê Qandîlî bike, Licê bike. Yanî ez texmîn kena ena polîtîka seven tu zanî, yanî fikirê mi gore. Ê van ma çand erîş bikî, çand ma Kurdan ser o, yan zî Rojavayî ser o, yan zî ma vajê Şengalî ser o, çand ma erîş bikî, çand ma ser o ters ma bibo, ande ma rayan vîş kenî, zere de ma xwu xurt kenî. Halbukî ewta de, ewta ti Kurd, Kurdin o, yanî Cumhuriyet ra vîyer zî heta êro. Ma vajî, heme wext tirkan rê yardim kerdo. Yanî tirkan û kurdan têreyde yardim kerdo. Verî mesela 1071 de wexto amey mesela Anadolu kurdan der yardim kerd. Ê mesela Orta Asya ra amey. Wey ra amey ewte, kurdan ca de kurdî ewte bî. Tera pey mesela Cumhuriyet pîya, yanî ay wext ku mesela emperyalîstan, ma vajî welat ma îşgal kerd, kurdan zî gun bila kerd. Heme wext Qibris de. Yanî heme wext kurd tera vîyer, yanî gun bila kerdin her ser û feqet wexto mesela yena nîmet, mesela yena heq û huqûq, kurdan ora vîyer. Yanî ti kurdan ser zulm bikî se beno? Yanî ti kurdî anî Îstanbul mesela 3-4 milyon kurdî Îstanbul de estî. Heme ca de estî. Yanî ti wardî kurdan xwu çiman ra vîyer, yanî kurdî mesela nêwazenî ki ma, wulay nêvanî ma ayrî yew dewlet wazenî. Ma yanî to ra cîya benî, awa yew çîz çin o. Ê ti vanî se, ti kurdan ra vanî se yanî? Mamoste, ena polîtîka îflas kerde ya. Kurdan hetkarîya înan kerda la mesela eyro Rojawan de ma vînen yan zî Şengal de to rê yew en azından kurdî amey asta statuyî. La Tirkî yew mesela înan esta. To dî vanê, yew tirk û yew kurd yenê tepiştiş, ceza îdamî dîyena înan. Vanê waştişê şima yê peyên çi yo? Kurd vano ez wazena ma xwu veyna. Tirk zî vano ez wazena wa kurd ma xwu nêveyno. Eyro mesela Rojawan de, Şengal de, yanî Tirkîya fek, yanî zereyî ra vera da û êdî êrîşê teber kena. Vana kura de yew dewletê kurd, yan zî yew statuyê kurd bibo, ez qebul nêkena. Mesela êrîşê winasî estî. La hetêko bîn zî esto mamoste. Ez wazena ney to ra bipersa. Yanî tîya de, yanî çîyo ke ecêb o, yanî merdim rê ecêb yeno, merdim nêwazeno, hanî bawer zî bikero la partîyêkê kurdan sey PDK, yanî ti zî zanî Başûr de PDK, yanî vera nê hêrişan de, yanî qet çî nîşan nêdana, yanî qet ver de reaksîyon nîşandayîşê hîna nê hêrişan ser kurdan sûcdar kena. PKKyî sûcdar kena. Ma vacî hêzê ke ewca de, Rojawan de, Şengal de semedê kurdan şer kenî, ma vacî vera çeteyanê DAIŞî de şer kenî, kurdan sûcdar kena. Yanî keno, yanî ti na rewş senî vînenî mamoste? Eke raşte jey ma na wa yew hêriş ma nêpawitinî. Çunkî gore bi mi ino hêriş de menfaetê ne dewlet esto, ne kurdan esto. Yanî ino şertan de, ino şertan ene dinya de. Ti war, ti şonî, mesela Şengal. Şengal ardê Iraq, yew dewleta serbixwe ya, ena nîya? Ma vajî Sûrîye. Yanî ti şonî gala wêre kenî. Yanî yewna rîyer çin o. Ti madem ena o se dîplomasî bik. Ti mesela yewna rîyer çin, ti şonî wêre bombardiman kenî. Yan zî mesela ti van wela mi xeber daya Amerîka, yew saet ra vîyar mi daya Rûsya, mi daya PDK, o ez şona ez ora bombardiman kena. Verî mi vato ez kena, o ez kena, enka ra pey zî ez kena yanî. Ina wa zî yeno vatiş yanî. Yanî vano mesela ma se endîşe reyde ma ewta ma çî kenî, ma emro vîyerdenî, wa ê ters ma jî ser bo. Yanî bi ters reyde, bi endîşe reyde nê, nê. Inî gureyê ena wa nêbenî, nêbenî. Nêbenî ya. In rîyer, yew rîyer şaş o yanî. Rîyer şaş o. Ti, pekî, mesela, ma onê to hêriş kîya. Ma onê dinya ra. Dinya de mesela kam van to rind kerdo? Eferim to kerdo. Gamê to va mesela KDP, ya KDP mesela vana no hêriş ma qebul nêkenî. Feqet dima zî PKK sûcdar ken. Van şima ore nêbî, sena wa nêbîn. Van, bo ê zî van ma qebul nêkenî. Feqet mesela hukmatê Iraq zî, serokwezîrê Iraq zî van eger rayna biza êriş bo, ma bê tepkî nêmanenî. Ma cewab jê danî. Bo Iraq ayrî. Bo ma vajî Rûsya ayrî da. Ewropa, yanî kam mesela vat eferim to na wa kerd? Yanî in rîyer, rîyer nîyo. Ma şarê Tirkîye zî, şarê Tirkîye zî in herb nêwazeno ke serbest yew fikir, yew anket virazî. Tirkîye de yew anket virazî. Ez texmîn kena sera 80 van ma in herb nêwazenî. Aqil esto, mantiq esto. Ino gure to heta êro herb kerd, kerd to merdim kiştî yan zî vînî kerdî, dew veşnayî, şehîr to talan kerdî, to xirabe kerdî. Yanî sebe in referandum giran kurdan hanî vanî hin kurdî ray danî ma. Sebe cay ray day to? Nêday. Yanî vanî ray day ma. Caw en tada vîş bîya wera, yanî ray zaf jey xeyr vejîya yanî. Ara, yanî KDP zî, inka rîyar KDP zî rîyar rind nîyo yanî. Xeta ja zî çewt a. Inka ma raşt vaj. Mesela Mesut Barzanî ama ewta. Ama ewta serokkomar, serok wezîr zîyaret kerd. Bayraq mayraq jî nawita mesela bî, xura dewlet tayînî, dewlet mîyan tay merdiman zî tepkî nawit. Ena rey ma vaj Kerkuk de. Mesela Kerkuk de, Meclisî Kerkuk va ke ma xo rê ena bayraq xo no te lexnenî. Ana bayraq lexnenî. Bonî. Yanî serokkomar ra bî heta serokwezîr. Yanî dewlet qebul kerd. Ti mesela ma vajê Barzanî xo bin jî nekeno, ande mesela yeno şono, tede leleyî keno falan. Yanî pekî lingan jî vera geno. Pekî ên se kerd? Yo bayraq şima lexnenî, nêverda şima bayraq xo bilexnî. Hema zî a bayraq kesîn hesab ja esto, yanî hesab ja vênenî. En peynî in hêriş de zî xura panc hebî peşmergeyî merdî. Yanî ti se kenî, ti gina danî ling de xo ro. Yanî ma raşt vajî, KDP in rîyar xo ra gerek, yanî tepa bagêro. Heme kurdî wexto yew hem ê werî îtîbarî benî, hem mesela werî hêz benî, hem zî heme dinya jînî qebul kena. Yanî xora kurdî nêwazenî cay, mesela çimê kurdan cay ardî wir de esto. Her ekser van ma xo rê azad benî. Heta dewlet zî nêwazenî. Van ma heme şaran rê de, ama bi heqan xo rê de ma wazenî bicî. Tirkîye. Yanî hem Tirkîye de, hem Îran de, hem Îraq de, hem Sûrîye de. Yanî ara, yanî bonî KDP, mesela KDP nêwazena ama, yanî tepkî zaf nîşanî da ama partîyan rêxistanê ê Başûr zavinî zî tepkî nawit. Yanî demek ki ina polîtîka şaş a. Xora dinya de ay destek da ona operasyon tena KDP, yona çin yanî, yona dewlet, yona hêz çin. Yanî zaten hani zek to zî vat, yanî çîyo winasî zî esto mamoste. Yanî ma vacî, nika di serrî yo wextê serekîya Barzanî vîyerto. Ya. Yanî ma vacî wêra vîyerto. Erdoğan zî îta de bi zorî, yanî zek to zî vat, bi zorî îqtîdar de yo. Wina aseno ke sankî piştî danî yewbînan û o îqtîdarê winan înan hêz keno. Ê zî îta îqtîdarê înan hêz keno. Sewbîna xo ra herem de ma vacî ti têkilîya înan dewletanê bînan rê zî nêmenda. Ez na persa mamoste, zaf wextê ma nêmend. Ez vana eger bibo ma vatişê to yê peyênan bigî, ma wina programê xo qapat bikî. Inka raşta jî Tirkîye de hanî ena polîtîka dewam biko, yew dewlet zî, yew quwet zî jin rê de yew dosteya bingeyîn nêvirazêna. Çunkî ti verî gerek qarşî de embaz xo sey xo veyn. Ti heqan jê qebul bikî. Pekî Tirkîye KDP qebul kena, sey xo qebul kena? Nêkena. Bo yew bayraq mesela gota, yanî leqnaya Tirkîye qebul nêkena. Yanî kam rojû bo ay hesab est yanî. Yanî ma vajê Tirkîye mesela Rûsya rê zaf ena danî gên falan. Rûsya rê zî bi ena polîtîka rê dostey bena? Nêbena. Yanî raşta jê şono yeno enka, yanî temel de ma în şînêne wa vajî. Eger Erdoğan yan zî AK Partî, AK Partî nêmenda, yanî serekê partî xo ra tamê kena, yanî Erdoğan beno. Yanî eger ena polîtîka xo dewam bikise, Kurdî zî vîn kenî, Tirkî zî vîn kenî, şarê Tirkîye vînî keno. Ama çare çi yo? Ma her wext vanî, ma her wext vanî, in zî gerek bîr dîqat. In qala ma veng ra nêkenî yanî. Meseleyê Tirkîye giran î, feqet eyn wext de zî zaf asan î. Yanî beno ke mesela kî ay hukmê xo ê peşînan, dewlet, çunkî dewlet şovenîst a. Fikrê dewlet şovenîst. Yanî vanî ya tek millet, tek bayrak, en tek teke rê dîn gure nêben. Yanî kê gerek heqê ê kurdan, ê şaran bîna, ê heme mezheban, ê mezheban, ê heme dînan qebul bikî. Yanî ino zî nameyê jê demokrasî yo. Ha, ti gerek ay demokrasî hezm bikî. Eger ti hezm nêkise, yanî emir jin îz kir ben. O, ez peynî ma va soz ma peynî yo. Semed ki şar ma wext xo da ma, ma temaşe kerd, ez heme şar ma temaşe keno, jinî spas kena. Û şima rê zî spas kena, serkewtiş wazena. Spas kena mamosta, kê to awan bo ma vanê. Temaşekarê ma erjeyê, ma eyro zemey peynîya programê xo, mamoste Süleyman Yılmaz mêmanê ma bi. Ma eyro zafane ma vacî, taybet çîyê ke taybet Tirkîya de, rewşa ked û kedkaran û dima ra zî hêrişê ke Şengal, Rojawan û pêroyî kurdan ser binî, ma nînan ser o munaqeşe kerd. Ma vanî heta hefteyo vernîya ma roja dişeme saet 4 bimanê weşî de, xatirê şima.